Once your father-in-law don dey hype you like this, dey celebrate you, dey talk about you of good o, just know say, ah, you be good person. Just know say anything no go hard you for life again. Just know say dem miss you. My people, Pete Edochie has done the unimaginable. Like, no be say na today we know how Pete Edochie, the Ebube Dike of Nollywood, Yul Edochie papa, no be today we know how e dey support Queen May, how e so proud of her. Like, Pete Edochie talk about Queen May of good more than his own son. I remember the interview when Pete Edochie let the whole world know. In a public broadcast like this interview, he let us know say na Queen May Edochie na im be the brain behind Yul Edochie success. That is, without Queen May, we for no dey hear the name Yul Edochie today. We for no even know say Yul dey exist. May Edochie na computer wizard. She's too intelligent. She can turn 1 million to 10 million. Where your ex-father-in-law come out, come talk good about you like that, just know say they really miss you for the family and they're not happy how the whole thing take play. They're not happy with their son, Yul Edochie. Edochies, the Edochies, they really try. They try to make sure say Yul no lose this woman. Like, Yul Edochie no go forever dey regret his action, because to see person like May Edochie again for the family, e go hard. Pete Edochie talk am say he no wan talk am like that, say na Queen May Edochie be the best out of his daughters-in-law. May no be like say e dey biased, you know. But if they say make e choose, say Queen May come first. This woman na trouble-free somebody. She no get time for wahala. All the years she married his son, na peace of mind na e give every one of them. So no be today una know how Pete Edochie don dey support May. Yes, it has been on record. Whether people like it or not, no matter the narrative out there, say Pete Edochie this, Pete Edochie that. But for the fact that publicly like this, like publicly, there has never been a time Pete Edochie supported his son, Yul. Whatever he does behind closed doors, that one na im business. But as far say e dey condemn his son act, as far say e dey give his son woto woto, as far say up till now, e still dey deny Judy Austin as his daughter-in-law. Why Judy never go there go snap picture? Why Judy no dey celebrate am, dey post am every time, if truly Pete Edochie support Judy Austin? So what people say about the man, actually, I don't really care. But you know these things, the thing wey he do publicly, wey make me dey give am accolade as a father that stood on the truth. Pete Edochie stand on the truth. He no support evil publicly o. I no know wetin happen for inside house. Na wetin go make me still dey respect this man till infinity. So guys, as una know, Queen May Edochie and her winning team, show me your friend and I will tell you who you are. Queen May Edochie, beauty with brain, no be for nothing, no be for mouth. This woman too dey intelligent. She's too smart, business-minded somebody, like very resourceful lady. She know, she choose her friends wisely. Yes, I say, show me your friend and I will tell you who you are. We win together, we excel together, we succeed together. Queen May and her winning team, Cute Misiano Skincare, Real Anita Joseph, Priceless Hair, all of them now, they don dey for America, Houston to be precise, Texas, where the trade fair go happen tomorrow, wey be 1st of September. Guys, as Queen May Edochie come out with her video of what to expect tomorrow at the trade fair, at the Priceless Trade Fair in Houston. Guys, with her friends and the business partner, Priceless Hair and Anita Joseph. Na so Pete Edochie congratulate Queen May Edochie for the comment section. Omo, Pete Edochie say, "I'm so proud of you, my beautiful daughter." Ha, God, God, una no go fit understand. This means a lot to Queen May. This one publicly shows that Queen May Edochie no get problem. This woman no get wahala at all. She no get problem. All she wanted was a peaceful home. All she wanted was her husband to be successful. All she wanted for the world to see the light in her husband. This woman get talent like this. She get great potentials, but she no one day come out, come dey drag social media with her husband. She push her husband go front, say, "Go, my husband, if e better for you, e better for the family." Who know say Queen May Edochie na better influencer like this? Who know say Queen May Edochie go fit do brand ambassador like this for any brand? Queen May Edochie get great potentials, hidden one wey we no know. And there was never a time Yul Edochie even talked about it, that brands should come and endorse his wife, because maybe him dey fear. Him dey fear say if May Edochie don enter limelight like this, if she don become social media woman, maybe things go change. Even at that, see wetin Yul still do Queen May. Omo, Pete Edochie leave comment for the comment section say, "I'm so proud of you, my beautiful daughter." Ah, guys, una no go fit understand. Una no go fit understand wetin this thing mean. Pete Edochie is so proud of Queen May. Yes, so she no allow anything that happened to her weigh her down. She no allow am break am down. She no allow social media people or friends around her come dey sympathize with her, come dey say, "Oh, sorry, sorry," come dey, "Okay, take 10,000 today." No, she used the opportunity well. Queen May Edochie used the opportunity well. Today now, she is the influencer that influences other influencers. She's perfectly doing well for herself. Omo, Queen May Edochie brand dey enlarge every day. Different product. This month, she go add one product. Another month, she go add another product. Queen May Edochie is just like, she's just winning in all ramifications. And the fact that she and her friends, they are winning together. No time to envy. When you dey move and associate with people wey be say dem dey excel, dem dey do well, dem dey succeed, no time to come dey jealous each other. Dey say, "Oh, my friend is doing well more than me." Abi she dey use charm, abi e dey use charm, abi e dey come. No, now all of them are doing well. The friendship go dey sweet. The friendship go dey sweet. Yes, hardworking queens. Na these three women be, and I'm so proud of them. Thank God, and I happy for them. I celebrate them. I'm happy that they no just give Queen May Edochie fish, but instead they teach her how to fish, introducing her to social media, giving her all the guidelines on this influencer thing, this entrepreneur thing, this brand ambassador thing. They pushed May Edochie to become the very best version of herself. And now, Queen May Edochie don dey fly around the world as if say tomorrow no dey. As we speak now, she's currently in the US, guys, United States of America, for the Priceless Air tomorrow with her brands. Even she's going to represent some of her brands that she endorsed for, like Bushi Mix and the rest of them. Queen May Edochie is winning. Ah, omo. Na hear wey Anita Joseph talk am for inside the video. Say the Bushi Brenda Mix can ground your enemies. Una no go fit understand wetin that statement mean. Like, I no know how Judy Austin and Yul Edochie go dey feel now to see that May Edochie has become one of the most talked about woman in Nigeria, one of the most celebrated woman in Nigeria. I no know how Judy go dey feel now. And Yul Edochie, like, he's going to be regretting. He's going to be acting from the place of regret. This one wey Pete Edochie come even congratulate Queen May Edochie like this. So, hey, Yul Edochie and Judy Austin, they go just kpai theirself. Abeg, congratulations once more, Queen May Edochie. We are proud of you. The sky is your starting point. God is not done with you yet. This is just the beginning. Go and conquer the world. Massive sold out. Yes, we wish you nothing but sold out tomorrow for that Priceless trade fair. Abeg, make una patronize Queen May Edochie. This woman, we just want to dey see her dey happy for the rest of her life. Yes, so Queen May Edochie and her team, they wan grind their enemies tomorrow, and they will continue to grind them until the pieces. This na Bazzy News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel and remember to put up the post notification bell. Beautiful, hardworking, and amazing ladies. We celebrate you guys. Yes, three smarties, the queens. We celebrate you, boss ladies. God bless you guys. I will see you on my next upload. Bye bye.